Ҫӗршывӑмӑр чи сумлӑ уява Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленет. Шупашкар урамӗсем ветерансен сӑнӳкерчӗкӗсемпе, ялавсемпе илемленчӗҫ. Уяв еплерех хатӗрленсе ҫитнине паян тӗп хулари администрацинче сӳтсе яврӗҫ. Паян ирхине тӗп хула урамӗсенче волонтерсем Георгий хӑйӑвӗсем валеҫрӗҫ. Ҫӗнтерӗве палӑртакан парнепе пӗрле вӗсем халӑха уява йыхравларӗҫ. Ку акци ыран та ирхи 7 сехетрен пуҫласа 9-ччен пырӗ. Хӑюсене ҫавӑн пекех ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче халӑх йышлӑ вырӑнта валеҫӗҫ. Кашни кунах Шупашкарта вун-вун уяв ӗҫ-пуҫӗ пулса иртет. Паян тӗп хулари республика тӳремӗнче асӑну флешмобӗ иртрӗ. 500 ҫамрӑк пӗрле пухӑнса «Эпир астӑватпӑр» текен сӑмаха эрешлерӗ. Ыран 10 сехетре Хӗрлӗ тӳремре пысӑк марша шкул ачисемпе садике ҫӳрекенсем хутшӑнӗҫ. Хула администрацийӗн ларӑвӗнче ҫӗкленӗ тепӗр ыйту общество транспорчӗпе ҫыхӑннӑ. Утӑ уйӑхӗнчен тӗп хулара троллейбус автобуспа усӑ курмалли хак 2-4 тенкӗ таран хӑпарма пултарать. Кун пирки халӑха турттаракан предприятисем ыйтаҫҫӗ. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков ӳсӗм вырӑнлӑ пулнипе пулманнине тишкерсе тухма хушрӗ. Транспортпа ҫыхӑннӑ лайӑх хыпар. Ҫу вӗҫӗнче е кӗр пуҫламӑшӗнче Шупашкарта 10-мӗш номерлӗ маршрутпа троллейбуссем ҫӳреме пуҫласси. Вӗсем чукун ҫул вокзалӗнчен Сад микрорайона ҫул хывӗҫ. Раштавӑн пӗрремӗшӗнчен вара тепӗр пысӑк улшӑну кӗтмелле. Пӗр пек ҫулпа ҫӳрекен маршрут таксисен шутне чакарӗҫ. Вӗсене пысӑкрах автобуссемпе улӑштарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев.